Ero na çi esto saqala lîr bîn ti arsin ya şew ginin hewno ra. Ya ama bunca o kadar. Raşt a. Ena ama yedek ayara bunu da seke. Ha. Allah'ını sever ama. Düz nî ve de va mar düz. Vaj ve rampa kare xat nîya. Ama xat nîya. En gurê ma mara ama nêrî. Tu va hat ma şuêr lez ama ma çekim kin. Çi qal de weş. Bun hal ma keyfik de kota. Zulmik çina o. Re xur şew xeft, re gonî rakla, tu ev ariz na. Xur bon tra. Ha. Xur bon, bon. Re mermer ocağı enca ya. Era xur bon, bon, enca ra bon ya. Era xur bon. Şima enca ra kaş ke? Ya. Taş ocağı ra. Eke ma şun ti vînî. Ena karamat. Enca çer tene xoz, ponc tene xoz ya. Ney, ney. Wallay.